Ҫӗнӗ ҫулччен 3 кун юлчӗ. Ҫавна май республикӑри хӗрарӑмсен канашӗн хастарӗсем ҫак кунсенче уяв каҫӗсене тӑтӑшах ҫитме тӑрӑшаҫҫӗ. Хальхинче вӗсем Кӳкеҫри интернатра пурӑнакан ачасене саламларӗҫ. Унта республика Пуҫлӑхӗн мӑшӑрӗ Лариса Игнатьева та хутшӑнчӗ. Кӳкеҫри интернатра паян 135 ача пурӑнать. Ҫӗнӗ ҫул ҫитессе вӗсем яланах чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Кашни ҫулах шӑпӑрлансем патне пылак кучченеҫпе, тӗрлӗ теттепе, ырӑ куккасемпе аппасем килеҫҫӗ-ҫке-ха. 14-ри Гриша Пичугин та Хӗл Мучи ҫитессе кӗтнӗ. Асамҫӑ кутамккинче пульт ҫинче пусса ҫӳретмелли машина пуласса шаннӑ вӑл. Вера Герасимова вара пысӑк пукане илме ӗмӗтленет. Кунта вӑл амӑшӗ пурнӑҫран уйрӑлсан лекнӗ. Йӗпреҫ районӗнче ҫуралса ӳснӗскер тӗрлеме те, ҫыхма та ӑста. Интернатри мӗн пур кружока ҫӳреме тӑрӑшать хӗр. Эп носки ҫыхап, салфетка ҫыхап. Республикӑри хӗрарӑмсен канашӗн хастарӗсене ачасем савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура хапӑл туса кӗтсе илчӗҫ, юрӑ юрласа, сӑвӑ каласа савӑнтарчӗҫ. Хӑйсем патне час-часах килсе тӑнӑшӑн кӑмӑллӑ пулнине пӗлтерчӗҫ. Хӑнасем вара куншӑн вӗсене тӗрлӗ пылак ҫимӗҫ, капӑр тетте парнелерӗҫ. Ҫывхарса килекен уявпа ачасене республика Пуҫлӑхӗн мӑшӑрӗ Лариса Игнатьева та саламларӗ. Пурне те ҫирӗп сывлӑх, лайӑх вӗренме ырӑ сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Евгений Анисимов.